Okay dol, may udto dol. Palubog tag kabaw ron kay gwapo ang kabaw dol, maadlaw dol, nagis tubig no. Dili sa lapok kay sa lapok ang kabaw dol, pangit kay lawas. Tay sa tubig dol, bugnaw na sila. Ato na silang palubgon mga medya oras. Ato na po isaka ron kay may init para makakaon. Kay ang kanang kabaw dol, dili kay sa isa ka adlaw kay isa ra ilugon. Kay irugon no, dapat katulo ka upat ka lima. Oh, karon lami king tuna niya no. Hindi pag nauna ko dol alas 12:30 pag nauna ko siya inom sa tubig. Oh, uwak yung bawa dalo. Tingog pong uwak, isang wa daw, wa ba na ko sapa, wa yapon. Oh, uwak dol. Pameti ang uwak. Ang kaba dol ni Boss Christian Olores na dol. Nagalimat ang Boss Christian Olores, salamat kasi nga nagpalay magkaba sa tuwa. Di man to ko malay magkaba dol, pero pagbaliga tong kabaw sa akong magguwang dol, kamarmar. Nihilak akong Idol G's gamay.